Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismillahir Rohmanir Rohim. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja binna 10 baze lóti ehón raitor 10 baze fán foijjonto 12 gónta óiye duniyar bodda lorai cúru óiye de. Lorai híba Amerika, Israel ar Iranor dormiyanor mazé. Yárfore ehón óite óite aró tokriban fañssánottú háñttan decór mazé ziín Amerikar embesi ókkol asé héçe yó hámla gorér Iranor torfóttu. Ar ehón foijjonto Iranor foren ministar Abbas Erakjir torfóttu diyé de boyan mutabek Irane intizar gorédde, Iranor militari ókkole intizar gorédde, hafta ibár mazé tokriban Amerika edde Israelor mazé zibá hámla óibo, goríbo, yiánor din ibár intizar gorér, motolob juab dibolla. Ar ehón foijjonto Amerikar raza Trump edde Israelor raza Netanyahuye goijjé de hámla iín gair kanuni, ziyán Iranor uore goijjé. Ar Amerikar najayez hámla iín hás gorí Iranor takotwar ziín militari establishment asé, iín hámica lóti toiyar asé de hámla iínor juab dibolla ar ettú kessú cíkaibolla dec duniyare. Héçe yián Iranor hók mutabek hás gorí UN or mazé ceçí leikké de, ziín ehón foijjonto Israel edde Amerikaye Iranor uore hámla goijjé ar najayez endilla Middle East or bicí dec ókkolor mazé Amerikar militari embesi ókkol diyé, iín óti ar ehón foijjonto zeçé zeçé dec ókkolot militari embesi asé, iínor mazé juabi difa hísafe Irane hámla goríbolla UN or charter or bútore tákiyaré juab dibolla bóliyaré kucíc ókkol gorédde yiánoré hoiyé. Ar ehón foijjonto kessú kessú dec ókkolor mazé lorai bon goríbar muáhida ókkol soledde héçe yó Iran sáñt asé fúañti, hás gorí Omanor mazé óti aró endilla oinno oinno dec ókkol ziíne safarati taallukator zoriya ehón cúru óiye de loraire bondo goríbar endilla programot asé. Yárfore de ek macóttu bicí óiye de Amerika edde Iranor mazé muzakarat hotábattára loiyaré mamala solution óibar kucíc ókkol goijjíl de asé héçe Geneva Conference óti aró dhoilla bodhoilla ziín hás goríyaré mamala ókkol goijjé, iínor mazé Amerikaye hámaka Iranor uore hámla goríbo de yiánor ekkán keliyar hálot dahá giyél de, honókkan sóiyi gán behétor gán Amerikaye no mane. Ar Amerikattú furafuri moksód asé de ki Iranor uore hámla goríbolla ar Iranore borbad goríbolla. Yián kamiyab óibolla bóliyaré honó kanuni hotá, honó hákikot cízor uore Amerikaye no mane de yiánoré yó keliyar goijjé. Yárfore ehón foijjonto update Iranor torfóttu Behrainor mazé dhoóñr hámla goijjé de héçe bicí bodda uñsol bilding emarakkanor mazé yó hámla goijjé. Héçe ehón foijjonto Amerikar fouj ar Amerikar dhoilla bodhoilla embesi ókkol zaga híyanot asé de híyanoré nicána banai de yián waze keliyar goríyaré boyan goijjé. Yárfore ehón foijjonto Iranor torfóttu juabi karwai hísafe tokriban 300 uore mizail ókkol maijjé, héçe plastik mizail óti aró boro boro mizail ókkol asé. Héçe beci issá Israelot maijjé, Israelot ehón foijjonto bicí mizail ókkol foijjé ar bicí zaga ókkolot nicána banaiyé. Héçe ehón Israelor ziín pablik decóitta ókkol asé hítara sef zagat ar endilla Iron Dome or awaz ókkol diyat roiyé, manúic ókkol sefti hefazot óibolla. Ar lagatar Irane ziín hámla ókkol rait borabor gorár roiyé, iíno zaga zaga nicána mutabek foredde héndilla yó international midiyar report zana giyé. Ar ehón foijjonto Amerikar fouji adda asé de Kotoror mazé zibá Iron Dome or héndilla teknoloji sistem asé híba yó toba ói giyé goi. Héndilla aró tokriban fañssán foijjonto dec ókkolor mazé ziín Irane hámla ókkol goijjé héçe bútore beggúlun Kholij ar Arob dec ókkol. Ar ehón foijjonto Iranor boyan mutabek aró aijja binna 28 tarikor din 10 bazedde étunor mazé uggúa Israelor kúfiya mizail sistem zibá doriyar faní loiyaré endilla baziyaré toba borbad ói giyé goi. Yíanottú bicí bodda bodda dúañr thal ókkol ar endilla mamala ókkol óiye de asé, ziín Iranor uore Amerika edde Israele hámla gorí baade Iranor torfóttu Israelot goijjé de hámlar mazé Israelor kessú midiya ókkolor boyan mutabek, zeéñtte Israele Iranor uore hámla goijjé, Yárfore Irane Israilor mazé jowabi hámla ókkol gorér. Ar Israilor torfóttu aró hoódde, Israile Iranor mazé mizail yiánolla maijjé dé, take Irane Israilor uore agel hámla gorí node, ya Irane endilla zaga zaga nicána banai nodibar age yián dóñkolla bóliyaré hámla goijjé dé hén hoiyé dé asé. Etorilla jútha misá boyan ókkol Amerikar de Israilor torfóttu lagatar diyar roiyé. Ar ehón foijjonto Iran bicí húciyaror sáñte dec duniyar loiyaré yó muzakarat gorér ar fúañti fúañti larair jowab ó der. Ar ehón foijjonto Iranor kissú boyan ókkolor mazé uáno hoódde dec duniyaye Iran hoóde hían honnán dec ar Iranor takot ki de híanoré aijja soledde rait ibár mazé zanibó dekíbou hén hoiyó hoór. Yárfore ar edda hottú Irane bicí boro boro húfiya mizail ókkol Israilor húfiya zaga ókkolot, húfiya adda ókkolot maijjé dé, ehón foijjonto marat asé dé yiáno intarnecenal midiyar zoriya sobut ór. Yárfore ar ehón foijjonto Irane ziín Amerikar embesi ókkol asé dé dec ókkolor mazé hámla goijjé, héçe Emarat, Urdon, Kuwait, Bahrain, Oman ar nomuna hísafe hámla ókkol goijjé dé asé, ziyán Iranor torfóttu yar age dóriyaré elan gorí raikkíl dé asé. Hé mutabek ehóno larair híssa boni giyé goi. Ar larairé rukíbolla bóliyaré ehón bicí dec ókkole miliyaré muzakarat goríbolla, ceasefire óibolla bóliyaré endilla plan ókkol gorédde asé. Héçe bútore hás gorí Middle East or Arob dec ókkol. Yárfore duniya bóror mazé ehón foijjonto hoekkán decór mazé muzakarat hórtal ó cúru goijjé. Hórtal gorédde ziín hás gorí Iranor uore Amerikaye ar Israile hámla goijjé dé yiánot, héçe bútore London, Washington aró bodda bodda siti ókkolor mazé manúic ókkol Iranor himayotor mazé niyoillé. Héndilla ar kissú dec ókkolor mazé ódede Amerikaye hámica gorí aiyér dé héndilla uskai diyat ó asé, zeçé hás gorí Iranor awam ókkoloré bar bar boyan dedde, tuáñra thaim ibár intizar goijjó niyolo, ar Amerikar moksod Iranor mazé larái goríbar no, Iranor zibá larái asé, híba sirif Ayatollah Hamenair uore, ar zibá Iranor monmani sistem asé, ibáre báñibolla. Yiánor mazé tuáñra decóitta pablik ókkolor sáñt bicí zorurot, tuáñra góttu niyolo moidanot, rastat. Yárfore tuáñrar himayotor mazé furafuri Amerika ar Israil larái gorí zaibou hén hoiyó uskat di asé, mogor jowab híinor Iranor mazé honókkan héndilla amol ódde nái, bolke pablik decóitta ókkol Irane jowab dedde, jowabi karwair uore beca beci kúci, mutmain. Ar ze ze dec ókkolor mazé Amerikar adda ókkol asé, héçe yó hámla goijjé dé, bicí decór mazé Iranor himayotor mazé muzakarat hórtal ókkol gorér, ar hás gorí intarnet midiya, sócal midiyar mazé yó ehón foijjonto Iranor himayot bicí. Ar ehón foijjonto Trumpor najayez boyan óiye dé, ehón foijjonto Iranor uore Amerikaye hámla goijjé dé, yiánolla muúntu zaiyaré Iranor hókumot ibá Amerikar decóitta awam ókkololla bóliyaré bicí hótara bonibó dé, híanoré difa gorédde yiánoré hoiyé. Ar ehón foijjonto Israil ar Iran bicí dec ókkolor mazé azar flait ókkol bon gorí diyé, beci dec ókkolor mazé dui dinolla, tin dinolla flait bon gorí diyé dé asé, hás gorí ze decót Iranor háwayi hóddud estemal gorá foré hé flait híin. Ar ehón foijjonto Amerikar ar Israilor Iranor uore najayez hámla goijjé dé híanor jowabi karwai ókkol bicí tezor sáñte Irane gorédde yiánor yó Iranor torfóttu boyan dedde asé. Ar Trumpor boyan ehón foijjonto hás gorí Iranor zibá doriyar lainor sistem asé, ibáre tobá gorí felon, ar ziín boro boro hátiyar ókkol Irane gair kanuni raikké, iínoré borbad gorí felon, hén hoi hoór. Hás goríyaré Irane Amerikar beheriya adda ziyán Behrainot asé, híanor mazé mustakil hámla goijjé ar tobá óiye dé híanoró tosdik goijjé. Ar ehón foijjonto Israil edde Amerikaye Iranot goijjé dé hámlar mazé 40 zon foijjonto eskuilla fuain ókkol moijjé ar decóitta ókkol moijjé, ar ziín eskuloti dhoóñr dhoóñr, aró dhoóñr dhoóñr bilding ókkolor mazé hámla ókkol goijjé. Ar ehón foijjonto Iranor torfóttu diyé dé boyan mutabek Bortaniya, Amerika edde Israilor larair fúañti nái. Baki oinno decór nam dóri tosdik aijjó no goré Amerika Israilor fúañti honno hon dec honno honno asé dé híanor. Aró Iranor foren ministaror boyan mutabek ehón foijjonto Amerika de Israilor fúañti ze ze dec ókkol tíya hítarare yó hámla goríbo, nicána banaibó de híyan lagatar hoóar roiyé. Arob decór mazé Amerikar addar uore ziín Irane hámla ókkol goijjé, héçe kissú manúic ó moijjé de asé, zendilla Dubair mazé dui ekzon, endilla aró oinno oinno decór mazé. Ar ehón foijjonto Israile Iranor uore hámla goijjé de héçe Iranor uzire difa intikal óiye de héndilla hóbor ó intarnecenal midiyat asé de asé. Ar ehón foijjonto Iranor torfóttu mustakil boyan no de. Iranor torfóttu aró boyan gorédde, Iran ehón mustakil fatah ziyán mukammal hásil asé, yíanor dháke dháke foóñiccé ar muúntu zai mukammal fatah Irane faibó de híanoré yó Iranor torfóttu boyan ókkol diyar roiyé. Ehón foijjonto Amerika de Israilor 14wán addar mazé Irane hámla goijjé de yíanoré yó Iranor torfóttu dawa goijjé. Ar ehón soledde rait ibár mazé hás gorí Iranor torfóttu bicí zaga ókkolot jowabi karwai ókkol nuwa nuwa gorédde asé intarnecenal midiyar riport mutabek. Ar dec duniyar taskara mutabek larái ibá cúru óiye de hótom óite bicí muckil asé. Ar cóñçottu cúru óile yó muúntu góndhar baade góndha larái bicí bódda óibo de héndilla tor torika loi halote dahá zar, ziyánolla dec duniyaye yó bicí sinta gorédde héndilla hóbor ókkol ó niyoli aiyér. Fúnaiya buzaiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.